Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E hoa here mā, ʻia ora na tātou i teie mahana maitaʻi, poʻipoʻi ʻāpī, i tō tātou fārereiraʻa, i roto iho ā i tā tātou faʻanahoraʻa, te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou tei faʻaroʻo mai teie nei faʻanahoraʻa, i roto ānei i tā ʻoutou mau pū rave ʻohipa, ʻaore rā tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou mau fauraʻo, tē tere haere ra i terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi. Teie poʻipoʻi, hinaʻaro atoʻa vau e haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa, nō te mea atoʻa e mahana maitaʻi teie mahana, mai tā tātou i haʻaruru nei i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻua topa mai te ua, e haʻamaitaʻiraʻa ia terā nā tō tātou Atua. E i roto pū ia tātou, tē vai ra ia tō tātou taeaʻe Ronald Tefaatau, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i te aroha o te Atua. Māuruuru, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Hiro Noel, ʻia ora na. ʻIa ora na i te aroha o te Atua. Tae noa atu tō tātou taeaʻe ia Anselme, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na, maitaʻi tātou. E tae noa atu i tō tātou ia taeaʻe Vincent, tei ʻāmui atoʻa mai i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na. Tātou tei mātaʻitaʻi mai, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te roaraʻa o teie mahana, tae noa atu i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita tātou e haʻamaoro roa, e faʻaotihia atu te tahi pure nō tātou, i reira tātou e haʻamata atu ai i tā tātou ʻāparaparauraʻa. Nō reira, e ani au i tō tātou taeaʻe ia Anselme, ʻia faʻaoti mai te tahi pure nō tātou. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua ʻoe, tē hinaʻaro e faʻaʻite i tā ʻoe parau, ʻati aʻe teie nei ao. ʻUa hōroʻa mai ʻoe i teie taime, ʻia riro ei ʻāparauraʻa i niʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Ani tāpura rā mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi atoʻa ʻoe nā mua roa ia mātou, e tae noa atu i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu, e faʻaroʻo mai ra. Te vāhi tei reira rātou. Te Atua, e parau moʻa hoʻi tā ʻoe, e te mana rahi. ʻIa riro rā taua parau ra ei haʻapiʻiraʻa nō mātou i teie mahana, i roto i te haereʻa, i roto i teie nei ao ʻārepurepu. ʻIa nehenehe tō mātou ʻēʻa ʻia arataʻihia e te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia fārerei ia Ietu, tō mātou Faʻaora. Tauturu mai mātou i teie taime nei, e tauturu atoʻa mai te mau taʻata tupu atoʻa, te mau hoa e faʻaroʻo mai ra. Taʻata hara mātou i te faufaʻa ʻore, e ani atoʻa mātou tā ʻoe faʻaʻoreraʻa hara, e tāparu atu e mātou i teie nei pure, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru nō tō tātou pure. Teie poʻipoʻi, ʻua tae tātou te tumu parau, te pārururaʻa a Pauro. ʻUa hiʻo mai tātou inanahi ra, te parau ia nō te tiʻaraʻa o Pauro i mua, teie nei ariʻi ʻo Ateripa. Donc, ʻua tuatāpapa tātou, ʻua hiʻo mai tātou te ʻohipa i ravehia, e ʻua ʻite tātou ē te mau ʻohipa i tupu i roto ia teie nei tāvini a tō tātou Fatu, maoti rā ia Pauro. Teie nei rā, e haere atu ā tātou i roto i te hōhonu mau ā o teie nei tiʻaraʻa tōna i mua i te ariʻi ʻo Ateripa, tae noa atu te mau feiā faʻatere rahi i tupu, ʻo tā tātou atoʻa i ʻite i terā ra tau. Mai tā tātou tumu parau nō te hepetoma e faʻaʻite ra, te haʻamauraʻahia o Pauro i Teitarea. Teitarea. Nō reira, i teie taime nei, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 25, mai te ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 11, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, teie nei tāvana hau ʻo Fetito, e taʻata ʻāpī teie, nō te mea nā mua aʻe ʻo Feriti. te faʻatere hau, te tāvana hau nō te hau Roma. E teie nei ʻua tauihia, ʻua tae ia tātou i te piti o te taʻata ʻo Fetito, ʻo ʻoia ia tei mono mai ia Feriti. I ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē te ʻohipa o tā Pauro i ora, e te mea atoʻa ia tā te Fatu hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i roto ia te oraraʻa a Pauro. Teie rā, e hiʻo mai ia tātou te parau, tae noa atu te parau, te pārururaʻa o tā Pauro i hinaʻaro i faʻaʻite ia tātou, tae noa atu i teie mau faʻatere, i teie mau faʻatere rahi, teie mau feiā faʻatere, nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, ʻaita noa ʻo Pauro i manaʻo noa i te mau feiā riʻiriʻi, ʻua manaʻo atoʻa rā Pauro i te mau feiā rahi. E ʻua tae roa ʻoia, mai tā tātou i ʻite i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati tae noa atu i te Pīpīria, ʻua tae roa Pauro i te hinaʻaro e fārerei roa i te ʻēmepera. Nō reira, nō tātou i teie poʻipoʻi, e hiʻo mai ia tātou te parau ia, te ʻōreroraʻa, te aʻoraʻa, parau tātou, a Pauro i mua i teie mau feiā faʻatere rahi. Teie nei, e ui paʻi tātou, e aha mau ā te mau parau atoʻa tā Pauro i parau? E aha te tahi manaʻo, taeaʻe Sam? E i te rahiraʻa o te taime, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te mau manaʻo o Pauro, ʻaita atu tāna parau hinaʻaro e faʻahiti te parau nō Ietu. E i roto i te ʻOhipa i te pene 24, e i te ʻīrava 21, e faʻahiti ā Pauro te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o te feiā pohe. E te parau ra ʻoia nō te reira tumu ʻoia e haʻavāhia ai. Tō ia manaʻo. Māuruuru. Taeaʻe Ronald, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, te parau nō te pārururaʻa a Pauro? I roto i te mea tā e māramarama ra, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻua tuʻuhia ʻo Pauro i mua i teie nei taʻata. ʻIa parau noa haʻapoto noa tātou i te parau ia Ateripa. E ʻua ani Ateripa i te manaʻo o Pauro, e aha tō ʻoe manaʻo i tā ʻoe parauraʻa mai ia mātou nō tō ʻoe pārururaʻa ia ʻoe. E ʻua hōroʻa mai ʻo Ateripa, ʻo Pauro i te tahi mau manaʻo, faʻaʻiteraʻa i tōna iho ʻāʻamu, roto i tāna i ora ana i te mātāmua, roto i te tau e Pharisea ai ʻoia. Muri mai, i roto i te taime fāriʻi ʻōna i te piʻiraʻa a te Atua, ʻia ʻite i Tamateto. E te taime nei, tei mua ʻōna i te ariʻi Ateripa, i te pari haʻavareraʻahia e te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave ra, mea hape ia i mua i te ʻĀti Iuta, i mua i te mau feiā faʻatere, e i mua atoʻa i te nūnaʻa atoʻa o te mau ʻĀti Iuta. Te tahi noa e manaʻo i teie nei. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Noel, e aha tā Pauro i parau i mua ia i teie nei ariʻi nō Ateripa, ʻo Ateripa? I te parau mau, ʻua faʻaʻite ʻo Pauro i tōna iho ʻāʻamu. Faʻaʻite ʻo Pauro i tōna iho ʻāʻamu, nā mua atu, e i muri mai i tōna faʻafāriuraʻahia. E tē faʻahaʻamanaʻo ra ʻoia i te puta ʻOhipa, te pene 22, ʻīrava 1, tae noa atu i te 21, ʻo tōna ia faʻahitiraʻa i mua i te nahoʻa i Ierutarema, ʻua haʻamata te ʻāpōsetolo i te faʻatura ia Akeripa. E tē haʻamāuruuru nei ʻoia i tōna fānaʻo, ʻia faʻaroʻohia mai ʻoia e te hōʻē taʻata tuiroʻo teitei. Hau atu, e ʻua ʻite ʻo Akeripa i te mau peu tumu atoʻa o te faʻaroʻo ʻĀti Iuta. Teie manaʻo. Māuruuru. Taeaʻe Vincent, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻO fai te vāhi tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, nō te mea, e ʻere paʻi nā te Roma i ʻōpua te mau ʻōpuaraʻa ʻino nō Pauro, nā te mau ʻĀti Iuta. E te mau faʻaroʻo Pharisea nei, faʻaroʻo Tatutea nei, te ʻimiraʻa, te mau pariraʻa, ʻeiaha noa e haʻavā ia Pauro, taparahi roa rā haʻapohe. Teie nei, i roto i te ʻāʻamu nō Pauro e tōna parahi i te ʻoire nō Tarea, e piti matahiti tōna oraraʻa i ʻō. E ʻere tātou i te ʻāʻamu o Pauro, te oraraʻa ʻōna i terā matahiti, mea faʻahiahia mau. E tē parau ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i te parau mau, ʻaita Fetito i taʻa ʻē atu ia Feriti nō te mau ʻōpuaraʻa poritita. Terā paʻi nā, e piti tāvana nā mua. Nō te mea, ʻo Ateripa e ariʻi ʻōna. E ʻo Fetito, e tāvana rāua. Teie nei, i roto i tā rāua faʻanahoraʻa, ʻaita e taʻa ʻē. Teie nei, te aniraʻa te mau parau ʻāti Iuta ia Fetito, ʻia ʻiriti mai paʻi ia Pauro, ʻia ʻāfaʻihia ʻoia i Roma nō te haʻavā. Vaiiho paʻi i roaʻa i te haʻavāraʻa a te hau ʻāti Iuta. Nā te mau Pharisea e te mau Tatutea haʻavā iāna. Teie nei, ia Fetito, tē fifi ra ʻōna i te reira vāhi. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaita ʻoia e hinaʻaro ʻia fifi te tururaʻa a te mau ʻāti Iuta iāna. Nō te mea, nō tae noa mai ra ʻōna, e nehenehe paʻi e parau ē, te rahiraʻa o te nūnaʻa i Ierutarema, e ʻāti Iuta. Tē tītau nei te tāvana, te turu a te mau ʻāti Iuta, nō tōna tiʻaraʻa tāvana, ʻia maoro atu ā ʻōna te raveraʻa i tāna ʻohipa i ʻō. Tē nā ʻō ra i muri mai ē, ʻia faʻaoti ʻoia i te haʻapaʻo ʻore o Pauro, ʻua manaʻo ʻoia e fāriʻi ʻia haʻavāhia te ʻāpōsetolo, teie nei, te iri i Ierutarema. Fāriʻi ʻōna te aniraʻa a te mau ʻāti Iuta. Nō Pauro rā, tē nā ʻō ra, ʻaita rā ʻo Pauro i fāriʻi i te reira, ʻua ʻite hoʻi ʻoia ē, eʻita e tiʻa tā rātou haʻavāraraʻa, e hāmani-ʻino-hia ʻoia e tōna mau ʻenemi. Inaha, ʻaita atu ra e rāveʻa tāna, ʻua faʻaʻohipa atu ra ʻoia i tōna tiʻaraʻa Roma. Mā te tītau i te haʻavāraʻa teitei o te ture Roma, te ʻemepera. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te ʻōpuaraʻa a te mau ʻāti Iuta, e te faʻanahoraʻa i tuʻuhia i roto i te mau tāvana, e ʻōpuaraʻa ʻino. Mea ʻua hōroʻa mai ra te Atua terā paʻi ʻite i roto ia Pauro, te māramarama, te pāhonoraʻa, nō niʻa paʻi te pārururaʻa iāna, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa taʻata Roma. Nō reira, ʻaita atu ra e pariraʻa tā te mau ʻāti Iuta i niʻa i te hau Roma, e ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa tā te hau Roma i te mau ʻāti Iuta. E au ā Pauro ʻia ʻāfaʻihia i Roma nō te haʻavā iāna, e nā Taitara iho e haʻavā iāna. Te reira paʻi te manaʻo i ʻō nei, ā. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Vincent. I ʻō tātou e ʻite ai te ʻohipa paʻi tā Pauro i rave, enfin, te ʻohipa tā Pauro i parau, i te taime haʻavāhia ai ʻōna, e tōna tiʻaraʻa i mua i teie mau feiā faʻatere. Tē ʻite ra tātou ē, tē faʻahiahia mau paʻi ʻo Pauro. Parau paʻi tātou ē, e taʻata, nāhea e parau na? ʻAravihi. E taʻata ʻaravihi, e taʻata itoito, e taʻata atoʻa ʻo tei oti i te mau fifi huru rau. E ʻua tae roa ʻoia i te tiʻaraʻa i mua ia i te mau feiā. E parau paʻi tātou ē, tē haʻavāhia ra ʻo Pauro. E? E tē ui ra tātou i teie mahana ē, e aha paʻi tā Pauro i rave? E aha te mau parau tā Pauro i parau i mua i teie nei faʻatere, parau tātou i teie nei ariʻi rahi ʻo Ateripa? Tē ʻite ra tātou ē, ʻaita ʻo Pauro i ani i tōna tiʻamāraʻa. ʻUa rave ra Pauro i terā faʻanahoraʻa, nō te aha, nō te aʻo, nō te faʻaʻite i te ʻevaneria a Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te puta ʻOhipa pene 26, ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 23, ā. Te mea tā tātou e ʻite i teie poʻipoʻi, ā, maoti rā, te mau parau atoʻa, ā. Te mau parau atoʻa tā Pauro i faʻaʻohipa, i parau atu i mua i teie mau feiā, mai iā Ateripa, tae noa atu iā Fetito, e tē vai atu ā te tahi mau feiā rarahi, i terā ra tau ʻo tei pārahi ra i teie nei ʻoire nō Teitarea. Mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e Vincent, teie nei ʻāpōsetolo ʻo Pauro, ʻaita atoʻa ʻōna i huna noa aʻe i tōna tiʻaraʻa. ʻUa faʻaʻite ʻōna ē, e Pharisea atoʻa ʻoia. e ʻua ʻite tātou ē, Pauro e Pharisea, tōna nau metua e Pharisea. Maoti rā, ʻua tiʻaturi atoʻa ʻo Pauro ē, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Te fifi ïa o te mau taʻata hinaʻaro e haʻavā atoʻa ia Pauro. Te tumu atoʻa ʻoia i haʻavāhia ai teie nei taʻata, nō te mea, ʻua parau ʻōna, ʻua poro atoʻa ʻōna i te tiʻafaʻahouraʻa te taʻata, mai roto mai te pohe, mai tā tātou i ʻite nei, ʻua tiʻafaʻahou mai tōna Fatu ia Ietu Metia, e ʻua ora atoʻa i teie mahana. Te mea atoʻa ïa, ʻo tā tātou i ʻite nei, ʻua fifi, ʻua riri atoʻa te tahi mau feiā ʻĀti Iuta, nō te mea ʻaita roa atu rātou e tiʻaturi ra i teie nei haʻapiʻiraʻa, te parau ïa nō te tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira, nō tātou i te poʻipoʻi, teie nei, teie mau parau e parauhia e Pauro, ʻo Ateripa, nehenehe tātou e parau ē, tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, ʻua riro teie nei taʻata rahi ʻo Ateripa, hōʻē ïa taʻata mātau maitaʻi i roto i te parau nō te oraraʻa ʻĀti Iuta. E aha te manaʻo, taeaʻe Ronald? E ariʻi ʻo Ateripa ra, ʻua ʻite ʻōna i te parau nō tōna nūnaʻa. E te mea tā Pauro e faʻaʻite ra ia Ateripa, ʻua mātau ʻoe i te faʻatereraʻa, ʻua ʻite ʻoe i te mau peu atoʻa a te mau ʻĀti Iuta e rave ra i terā tau. E tē ʻite mai ra ʻoe, ʻaore roa hōʻē au haparaʻa i mua i te ture a te mau ʻĀti Iuta, i mua ia ʻoutou, i mua i te feiā faʻatere, e tae noa atu i mua i te nūnaʻa, ʻaore roa hōʻē ʻohipa hape tāʻu i rave i mua ia ʻoutou. Te reira nā te mea. Māuruuru, māuruuru. Taeaʻe Noel? E, tē ʻite paʻi tātou ē, te parau nō te taʻata ʻo Ageripa, tē ʻite ra ia tātou ē, tiʻaraʻa teitei tōna, ʻere? Tē nā ʻō ra paʻi, nō reira ʻo Ageripa i riro ai ei turu pāpū nō te mau tāvana rahi. Tiʻaraʻa teitei tōna, tiʻaraʻa rahi tōna. E i mua i te mau parau i tuʻuhia atu ra i mua ia rātou, mai tā tātou i paraparau i nā ʻua iho nei, tē ʻite ra ia tātou ē, hōʻē noa taʻata tei niʻa i te rima o te faʻatororaʻahia. Taʻata ïa ʻo Pauro. E niʻa i te taʻata e faʻatorohia ra i te rima i niʻa iho, e faʻahapahia ra ana i te mau ʻĀti Iuta atoʻa, tē tītauhia ra ïa teie mau tiʻaraʻa teitei. E nehenehe nā rātou mai ia rātou e faʻaoti i te hōʻē faʻaotiraʻa nō teie taʻata. ʻEre ānei? I te hora tātou i tāruʻa ia tātou i ʻāparau hora, e au ē, e tūraʻi nei a Feriti, tūraʻi mai nei a Fetiti, e tūraʻi atu nei a te tahi. ʻO vai te rave i te faʻaotiraʻa nō te taʻata, nō te faʻahaparaʻa i te taʻata? ʻUa ʻite hoʻi rātou ē, te taʻata i tiʻa atu ra i mua ia rātou, ʻaita hōʻē hape tā rātou i ʻite ra. Tā te mau ʻĀti Iuta rā e parau mai ra ē, te mau ʻohipa hape tā Pauro e parau ra, mea ʻo rātou rā, ʻaita rātou i ʻite ra te hape tā Pauro e rave ra. Terā ïa te fifi atoʻa ra rātou i mua i teie mau ʻohipa i tupu ra i niʻa ia Pauro. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō rātou i te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Faʻaotiraʻa e nāfea rātou i teie taʻata. E piti noa ïa rāveʻa, e haere rātou i niʻa i tā rātou faʻaotiraʻa, e mea tiʻamā teie taʻata, ʻaore rā, e haere rātou i niʻa i te faʻaotiraʻa tā te mau ʻĀti Iuta e faʻaoti ra nō teie taʻata e pari ra ia Pauro. Tei roto ia rātou te parau i teie taime. I te manaʻo nō niʻa i te parau nō te tiʻa o Ageripa, ā? Māuruuru, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Noel. E aha tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Anselme, i niʻa i te mau manaʻo atoʻa? ʻOia mau, mea rā, ʻua fifi roa teie mau tiʻa. Teie nau tāvana, tae noa atu i te ariʻi Ageripa. ʻĀreʻa rā, ʻua taʻitaʻi-atoʻa-hia mai te mau tiʻa nō Ierutarema mai, nō te mau pariraʻa. E ʻua ʻite tātou, i mua i te hōʻē haʻavāraʻa, te haʻavā, e au ʻōna i faʻaroʻo nā pae piti atoʻa. Teie nei, ʻia haere anaʻe mai te feiā nō te pari, nō te mea e pariraʻa tāʻu i niʻa i terā taʻata, ʻeita e nehenehe noa hōʻē noa tiʻa, hōʻē noa paʻi ʻite. Te mea, ʻia nehenehe e piti ʻaore e toru e ʻite, i reira paʻi e mana ai tā ʻoe pariraʻa, tā ʻoe hororaʻa. E ʻāreʻa ʻo Pauro, ʻōna anaʻe hoʻi i tōna pae. E tē ʻitehia, tāʻu e ʻite ra, mea rahi Mea rahi paʻi te mau taʻata i ʻāpeʻe mai, mai Ierutarema. I arataʻi rātou Fetito mā te haereraʻa mai paʻi mai Ierutarema mai, i Taitarea, i roto i teie nei haʻavāraʻa. E ʻia tuatāpapa ra ʻo Fetito, ʻaita paʻi e tumu pāpū, ʻaita e haʻapāpūraʻa e auaha te taʻata, ʻaore rā ʻua rave ānei te taʻata i te hōʻē hara rahi, e tiʻa iāna te pohe. ʻAita roa. E te tumu ia, ia Firiti, piti matahiti nā mua atu. ʻAita i matara iāna i te tātara. E ʻua tāpeʻahia ʻo Pauro terā piti matahiti. ʻUa tae mai ʻo Fetito teie taime. Tuatāpapa ʻōna, ʻaita atoʻa i ʻitehia ra. Terā paʻi te manaʻo i teie nei, e tītau i te ariʻi a Atiripa, e taʻata, e au, nō roto mai ʻōna terā ʻōpū taʻata Herota, ʻōna te ariʻi hopeʻa. E te terā tiʻaraʻa Herota, nō Herota mā, e ariʻi hoʻi ʻōna i ʻĪteraʻera. E tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua ʻite maitaʻi ʻoe te faʻanahoraʻa o te oraraʻa i ʻĪteraʻera. ʻAita atoʻa tā te ariʻi e tātararaʻa, ʻaita tāna, ʻia hiʻo atu ʻōna. ʻAita paʻi hōʻē tumu e parau tātou e hara rahi, e tiʻa te pohe. ʻUa mau pauroa rātou. ʻAita e pāhonoraʻa, ʻaita e haʻapāpūraʻa. Teie nei, ʻo Pauro rā, mea pāpū tōna manaʻo. ʻAita ʻōna tapitapi e hara, nā hea te pāruru iāna. Tē parau noa ra ʻōna, e haʻapoto noa e manaʻo. ʻAita hōʻē ʻohipa ʻino tāʻu i rave. Te parau noa tāʻu ʻohipa i faʻaʻohipa. ʻO Ietu i faʻatataurohia. E tāna tei fārerei mai iāna i niʻa i te ʻēʻa i Tamateto. E niʻa i te ʻēʻa o Tamateto. E aha te parau tā Ietu i faʻatae atu iā Pauro? Nō reira, e aha ʻoe e hāmani ʻino mai ai iāʻu? E tē parau ra Pauro, e te Fatu, ʻo vai ʻoe? Te pāhonoraʻa, ʻo Ietu. ʻO Ietu i Nazareta i faʻatataurohia. E ʻite e tiʻa iā ʻoe, ʻia tuʻu i te tara. Teie nei, nō reira, ʻia hiʻo nei vau mea pāpū maitaʻi ʻo Pauro. E aha paʻi teie tara, tā Ietu paʻi parau, e ʻite e tiʻa iā ʻoe, ʻia tuʻu i te tara. Mea rahi, mea hōhonu atoʻa tōna tātararaʻa, ʻia parau nei nō teie tara nei, e faʻahitihia ra i terā anotau, nō te arataʻiraʻa teie nā puaʻatoro e ʻāroto i te fenua. ʻIa hahi ʻē te mea te puaʻatoro, te ʻēʻa tāna hinaʻaro haere, pātiatia riʻi atu, ʻai, hoʻi mai i te ʻāfaroraʻa. Teie nei, hōʻē huru atoʻa nō Pauro, hinaʻaro noa atu ā Pauro e ʻōtohe i tāna ʻohipa e tā te Atua i piʻi iāna, e pātiatia atoʻa mai te tahi tara, ʻoia hoʻi i roto i te faʻahapa ʻāʻau, Pauro, tiʻa te rēni haereraʻa. Nō reira, iā Pauro teie nei, tei raro aʻe noa ʻōna te arataʻiraʻa a te Vārua, te arataʻiraʻa a te Atua, e te tahi mau taime, faʻahaʻamanaʻo ra Pauro e Pharisea atoʻa ʻōna nā mua aʻe, taparahi atoʻa ʻōna te mau Teretitiano, haʻapohe roa, teie rā taime, ʻua pāpū iāna ʻo Ietu i faʻatataurohia te arataʻi ra iāna. E peʻe noa hoʻi ʻōna, haʻapaʻo maitaʻi i te reira faʻaueraʻa tā te Atua i piʻi iāna. Māuruuru, māuruuru, e? I ʻō tātou e ʻite ai, te mea paʻi tā teie mau feiā e ʻimi ra nō te haʻavā hoʻi iā Pauro. E ʻimi hoʻi te tahi mau ʻohipa ʻino hoʻi tā teie nei taʻata ʻo Pauro i rave. Haʻamanaʻo atu ra paʻi vau te mea tā Pauro i parau i roto i te ʻOhipa i te pene 25, e te ʻīrava 8, ʻua parau atu ra ʻoia i te faʻatiʻaraʻa iāna iho, ʻaita roa aʻu e hara i te ture a te ʻĀti Iuta nei, e i te hiero, e iā Taitara hoʻi. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita hōʻē hara tā Pauro i rave noa aʻe i mua i te ʻĀti Iuta, tae noa atu i mua iā Taitara. Tē ʻite ra tātou ē, ʻo Fetito, ʻua ʻimi hoʻi Fetito ia tōna maitaʻi iāna iho. ʻAita ʻōna i ʻite e taʻata hara ʻore teie nei taʻata ia Pauro. Nō te mea rā, nō tōna tiʻaraʻa tāvana, maitaʻi aʻe nāna e haʻamanaʻo noa iāna iho. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua ʻimi hoʻi Fetito ia hau ʻōna i mua i te aro o te mau ʻĀti Iuta. I reira ʻoia i parau ai i roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻo Fetito rā, hinaʻaro ʻoia i te faʻarearea atu i te ʻĀti Iuta. E ʻua parau mai ra ia Pauro, nā ʻō mai ra, e tae ānei ʻoe i Ierutarema, e i reira ʻoe e haʻavāhia ai i teie nei mau parau i mua i tāʻu aro nei? Nō reira, ʻua ʻite atoʻa hoʻi Fetito ē, ʻua tiʻaturi vau ē, ʻua ʻite Fetito ē, te ʻohipa a teie mau ʻĀti Iuta e hinaʻaro e ʻōpua nō Pauro. Nō te mea ʻua pāpaʻi teie nei tāvana hau Feriti nā mua te tahi rata nō teie nei taʻata. ʻUa tiʻaturi rā tātou ē, i roto i te feruriraʻa o Pauro, ʻaita hōʻē ʻohipa ʻino tāna i rave i mua i te Atua, e i mua atoʻa i te taʻata. Terā rā, nō te mea ē, ʻua ʻite tātou ē teie mau taʻata, ʻua hinaʻaro hoʻi rātou e haʻamau, e haʻapohe roa i teie nei taʻata ia Pauro. Nō reira paha ʻo Pauro i piʻi ai ē, hinaʻaro atoʻa vau e tiʻa i mua ia Taitarea. Taitarea. Te manaʻo, Vincent? ʻUa hinaʻaro noa vau e tāmata tātou e te arataʻiraʻa a te haʻapiʻiraʻa tapu e te Pīpīria. Mea faʻahiahia te ʻāʻamu o Pauro. ʻAita e tiʻaturi e te hāmani nei tātou i te ʻāʻamu ʻē atu nō Pauro. Mea, ʻia taiʻo na tātou i te Pīpīria, e te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē haʻapāpū mai te reira, e te tahi mau haʻamāramarama i roto i te puta Concurrence Pacifique, e te taime ʻo Pauro e ʻāfaʻihia i mua i te ariʻi, Atiripa, e ʻere e hōʻē faʻanahoraʻa naʻinaʻi noa. Tē hōroʻa ra te mau tātararaʻa i roto i te puta a te Vārua o te Tohu. ʻUa rave ʻo Fetito i te faʻanahoraʻa, ʻia haere mai te ariʻi, tae noa atu te mau hui ariʻi atoʻa, e te mau mana atoʻa, i roto i te rururaʻa, nō te faʻaroʻo ia Pauro, i roto i tō rātou faito mana, mana teitei. E ʻere nei rātou e faʻaroʻo ia Pauro e paraparau. I te vāhi faufaʻa rahi, hiʻo na paʻi tātou ia Pauro. Te ʻāfaʻiraʻa mai Pauro i rōpū paʻi i terā mau taʻata. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻua parau mai ra Atiripa ia Pauro, e parau noa mai ʻoe i te parau ia ʻoe iho. ʻUa faʻatoro atu ra ʻo Pauro i tāna rima, ʻua parau atu ra i te parau iāna iho. E aha te auraʻa? Nā mua Pauro e parau ai tōna parau, ʻua faʻaʻite ʻo Pauro ē, ʻua tāʻamuhia tōna rima i te fifi. Teie taʻata, tē nā ʻō ra paʻi te mau tātararaʻa a te Vārua o te Tohu, hōʻē taʻata veve, hōʻē taʻata riʻiriʻi, e tōna faito riʻiriʻi, i mua i te nahoʻaraʻa hui ariʻi e haʻati mai ra iāna. Pauro, ʻaita ʻōna e tāuʻa i te reira, ʻaita ʻōna e hiʻo i te reira mea. E tē nā ʻō ra ʻōna i te ʻīrava 2, e te ariʻi Atiripa. ʻUa maitaʻi roa vau, ʻo vau e parau noa ia ʻoe iho i teie nei mahana, i mua i te aro nei, i te mau mea atoʻa i parihia mai ai au i te ʻĀti Iuta. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē haʻamāuruuru ʻo Pauro i te ariʻi, i te mea, ʻua vaiiho ʻoia iāna i te hōʻē taime ʻia parau tōna manaʻo. Teie nei, mea nāfea paʻi ʻo Pauro e tae mai i mua i te ariʻi? Te haereraʻa mai ʻo Atiripa, ʻua hinaʻaro ʻōna e faʻaʻite i te ariʻi, mea, te haereraʻa mai ʻo Fetito, ʻua hinaʻaro ʻo Fetito e parau i te ariʻi, ʻua ani mai paʻi te mau ʻāuri, ʻua ani mai ʻo Pauro, ʻia ʻāfaʻihia ʻōna i Roma nō te haʻavā iāna. Tē fifi nei rā vau nō te mea, ʻaita paʻi e parau haʻapāpūraʻa tei matara mai, mai roto mai te tāvana, Feriti, nō te ʻāfaʻi atu, teitei atu teie parau i mua i te ʻemepera i Roma. Nō reira, hinaʻaro vau ia ʻoe, ʻia hōroʻa mai paʻi ʻoe tō ʻoe manaʻo, e tā ʻoe tātara, ʻia nehenehe vau e pāpaʻi i te tahi parau, ʻia tae anaʻe ʻōna i mua ia te ʻemepera. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te fifi o nā tāvana e piti, e te fifi atoʻa nei te ariʻi, te mea. ʻIa hiʻo na tātou i roto i te taime ʻo Pauro e parau, tē nā ʻō ra Pauro, tōʻu paʻi ʻāpīraʻa. E Pharisea vau. ʻUa rave noa vau i te ʻohipa, ʻia au te arataʻiraʻa a te Pharisea. E te taime vau e rave ai te ʻohipa i roto i te faʻaroʻo Pharisea, ʻua haʻapāpū mai te mau parau tahuʻa, e nā roto i te parau faʻatiʻa, ʻia nehenehe vau ʻia haere i roto i te mau ʻoire atoʻa, nō te taparahi i te mau parau Teretitiano. Tē faʻaʻite ra ʻōna te ʻohipa i tupu, nā mua aʻe tōna i fārerei ia Ietu i te ʻēʻa i Tamateto. Tē faʻatiʻa ra ʻōna. Teie nei, ʻia faʻaroʻo mai ʻoe te ariʻi, ʻia au i tere tōʻu tere nō te hāmani noa ra, tē vai ra hōʻē ʻohipa i tupu, i niʻa i te ʻēʻa i Tamateto. Faʻatiʻa atu ra ʻōna tōna ʻāʻamu. E tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria, e mea mau tā tātou haʻapiʻiraʻa, te pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Tohu, tē nā ʻō ra, e ruru taina atu ra te ariʻi, te faʻaroʻo ra. E te vāhi faufaʻa rahi, tē faʻatura ra ʻōna i te ariʻi Atiripa, i niʻa paʻi i tōna tiʻaraʻa, e tōna paʻi ʻite, te huru o te parau nō te oraraʻa o te mau ʻĀti Iuta e tā rātou faʻaroʻo. ʻUa ʻite maitaʻi te ariʻi. Nō reira, ʻaita atu ra te ariʻi e feʻaʻa, nō niʻa paʻi te parau nō te faʻaroʻo ʻĀti Iuta, e te haʻavāraʻa tā rātou i rave i niʻa iā Pauro. Terā paʻi ia te hiʻoraʻa faufaʻa rahi roa, nō te huru o Pauro, terā tiʻaturiraʻa, e nehenehe te Atua e tauturu mai iāna i roto i te mau taime fifi atoʻa. Tāna parau, tōna faʻaʻoromaʻi, e terā tiʻaturiraʻa tōna i mua. Tē nā ʻō ra paʻi Pauro, e aha ia? Nō te mea noa ʻua parau au ē, terā paʻi taʻata ʻo Ietu Metia, ʻua pohe, e tē ora noa ra. Nō te reira ïa, haʻavā mai rātou iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou, niʻa paʻi te, ʻua ʻite mai te ʻōna, ʻua ʻite terā ariʻi, parau nō tāna hinaʻaro ra e parau. Tē ʻite paʻi terā manaʻo i ʻō nei, ā? E, ʻoia, māuruuru, māuruuru, ē. I ʻō nei paʻi tātou e māramarama atoʻa ai, te tumu atoʻa ia, te mau feiā hinaʻaro, e te mau feiā riri ai iā Pauro, maoti rā, nō terā ia haʻapiʻiraʻa te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E? I riri rahi ai te mau ʻĀti Iuta hinaʻaro hoʻi paʻi haʻapohe, haʻamou roa teie nei taʻata, nō te mea, te ʻohipa tāna i rave ra, e ʻere roa atu paʻi mea maitaʻi. ʻUa ʻite rā tātou ē, auaʻe te Atua tē arataʻi ra teie nei ʻohipa. E? Nā te Atua hoʻi paʻi e arataʻi. E? Nō reira, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Vincent. I ʻō nei, tē ʻite ra paʻi tātou ē, te huru paʻi o Pauro i mua paʻi iā Ateripa. E? Mai tā Vincent hoʻi e faʻahiti ra, teie nei ariʻi, e ariʻi mātauhia, e ariʻi faʻaturahia. E? E teie nei, e aha paʻi te huru tō Pauro paʻi tiʻaraʻa i mua i terā mau feiā? E aha paʻi tōna huru? Papirona. Te huru o Pauro i mua i te mau taʻata. Tē nā ʻō ra ʻōna i roto i te ʻOhipa pene 25, ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa ē, ʻaore ā vau i rave i te hōʻē parau tiʻa ʻore. E noa atu ā ia, teie mau parau tiʻa ʻore, ʻua nehenehe au iāʻu e pohe. Tē parau ra ʻōna, tē parau ra ʻo Pauro ē, e ʻore au e pātoʻi i te parau nō te pohe. Terā rā, mai te peu ē tē haʻavāhia mai nei au i te mau hapariraʻa haʻavare, ʻaore roa hōʻē taʻata e nehenehe e rave iāʻu e tuʻu i mua ia rātou, i mua i te ʻĀti Iuta. Tē nā ʻō ra te tahi pāhonoraʻa ē, ʻua piʻi mai ʻoe ia mātou ē, ʻeiaha ʻoe ia ʻoe, ʻoe ia Taitara ra. E tē nā ʻō ra, ʻoia mau ā, e haʻaʻohia ʻoe ia Taitara, e riro ia ʻoe e ʻite atu ai i mua i Taitara. E? E terā tātou, ʻaita ʻōna e parau nō te pohe, ʻaita ʻōna e faʻafifi ra iāna. Tāna rā e fifi ra, terā parau tiʻa tāna, ʻeiaha mau, ʻia tere noa, ʻia haere noa i mua. E nō te mea, tāna ʻōpuaraʻa nā mua aʻe nei, mai tā te Atua hoʻi i faʻahiti iāna, e parau ē, mea māʻiti vau iā ʻoe i roto i te mau ʻētene, ʻia haʻaʻohia tā ʻoe ra parau i te mau vāhi atoʻa, e nehenehe te mau feiā i roto i te pōiri e māramarama, e te mau feiā i roto i te tiʻaporo ra, roto i te tiʻaporo ra, e tiʻa mai ia rātou nō te Atua, e fāriʻihia rātou i te parau nō te faʻaroʻo, e te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara, e noaʻahia ia rātou te faturaʻa i roto i te haʻamoʻaraʻa. Māuruuru, māuruuru. I ʻō paʻi tātou e hoʻi mai ā tātou i niʻa iho paʻi te parau tā Pauro i parau i mua i te mau feiā, parau paʻi tātou ē te pāruru ra ʻo Pauro iāna iho. ʻEiaha nō te ʻohipa tāna e rave ra nōna iho, ʻaore rā tōna tiʻaraʻa. Te mea rā tāna e rave ra, te ʻohipa ia tā te Mesia i piʻi iāna ʻia rave. Tē ʻite ra tātou ē, ʻia taiʻo ana tātou i roto paʻi i te pene 26, mai te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, i te huru ra o tōʻu pārahiraʻa i te ao nei, mai tōʻu ʻāpīraʻa mai ā, mai tei parauhia mai e Vincent, ē? I rotopū i tō mātou iho i Ierutarema ra, ʻua ʻite te ʻĀti Iuta atoʻa, ʻo tei ʻite mai iāʻu mai te mātāmua mai ā, ʻāhiri rātou i parau, e i pārahi Pharisea noa na vau, ʻo te pupu faʻehau ʻē ia i tā tātou parau. E te ʻīrava 6, e teie nei, nō te tiʻaturi tā te Atua i parau mai i tō tātou hui tupuna ra, i tiʻa noa ai au nei, i haʻavāhia mai ai. Tē taʻa ra ia tātou, ē? Nō te tiʻaraʻa, nō te parau tā Pauro i tiʻaturi, e ʻo te mea atoʻa ïa tāna e hinaʻaro e faʻaʻite, mai tei faʻaʻitehia i tōna iho mau tupuna, i tiʻa mai ai au i roto rā i te fare, parau tātou ē ʻua tāpeʻahia. Noa atu terā mau fifi tāna e haruru ra, ʻaita hoʻi te manaʻo o Pauro e taui, e ʻimi hoʻi ïa ʻōna te rāveʻa, ʻia tae roa teie nei parau i roto pū atoʻa i terā mau taʻata. Parau paʻi tātou, ʻaita paʻi ʻo Pauro i ʻimi i te tahi mau parau ē, ei, ʻaita vau i rave noa aʻe hōʻē hara, vaiiho paʻi iāʻu ʻia haere. ʻAita rā, e ʻua tuʻu atoʻa mai Pauro i te tahi mau ʻevaneria. ʻAhiri paʻi ʻo tātou terā. E tuʻu ānei tātou te parau a te Atua i roto i tā tātou mau paraparauraʻa te tahi, te tahi? ʻAore rā e paraparau noa hoʻi tātou te tumu, te mau parau hoʻi tā tātou i haere mai nō te paraparau atu i terā tuahine, e? ʻŌ nei, ʻua faʻaʻohipa roa Pauro i te ʻevaneria i roto i te paraparauraʻa. I te manaʻo, Papi Noa. Te nō manaʻo tā hinaʻaro e pāpū i ʻō nei, maoti rā, e aha te ʻohipa tā tātou i ʻite ra i niʻa iā Pauro. Te fāriʻiraʻa ʻōna i terā tauiraʻahia ʻōna. Faʻaʻite ihora ʻōna i tōna ʻāʻamu, tōna haʻamataraʻa mai, tōna huru. E ʻua faʻaʻite atoʻa, ʻua faʻaʻite atoʻa ʻōna, mea nāfea tōna faʻafāriuraʻahia. E te mea tāna e parau ra, tā tātou ïa e taiʻo ra, tē faʻaʻite ra ʻōna te ʻohipa tāna i ora mai. E i roto i te mau ʻohipa tāna i ora mai, hōʻē noa iʻoa tāna e tuʻu noa ra i mua, te iʻoa ïa nō Ietu. ʻAita atu i roto i tāna mau parau, te iʻoa hoʻi nō Ietu i mua roa, e ʻua riro ïa taua iʻoa nō Ietu ra, ei faʻahaparaʻa nā te mau ʻĀti Iuta. E? Nō reira, ʻaita ʻo Pauro i taui i tāna parau. Noa atu ā ʻua ʻite ʻōna te mau faʻahaparaʻa, e te mau ʻohipa atoʻa e tupu. ʻAita paʻi nā te reira mau faʻahaparaʻa i niʻa iāna i faʻaʻoto iāna. ʻAita. ʻUa hōroʻa hoʻi mai te reira te pūai i roto iāna nō te haere, e nō te faʻahiti noa ra te parau nō Ietu i roto i tāna mau faʻahitiraʻa, i roto i tōna mau tere i terā vāhi, i terā vāhi. Tē faʻaʻite ra terā parau tā tātou nā ʻō ra ē, mai tā ʻoe i faʻaʻite i te parau nōʻu i Ierutarema, e faʻaʻite atoʻa ʻoe i te parau i tō Roma. E, hāʻawe ʻoe e faʻaʻite tau parau nō nei ïa, hōʻē noa parau, e i niʻa i taua parau ra e faʻaʻitehia ra te parau nō Ietu Metia, ʻua riro te reira parau ei haʻafifiraʻa i te mau ʻĀti Iuta, e terā tā rātou faʻahaparaʻa e faʻahōroʻa ra i niʻa iā Pauro. Pauro rā, hōʻē noa tōna feruriraʻa, Ietu Metia. Tei pohe, e ʻo tei tiʻa faʻahou mai. Tāna ïa e parau ra, ʻua riro rā te reira ei haʻafifiraʻa i te manaʻo nō te mau ʻĀti Iuta. ʻŌpua ai rātou terā ʻōpuaraʻa ʻino ē, haʻapohe iā Pauro. Māuruuru, māuruuru, taeaʻe Noa, taeaʻe Vincent. E, māuruuru maitaʻi. ʻIa na tātou iā Pauro, i muri noa aʻe paʻi tōna parauraʻa i te parau nōna, i roto paʻi i te mau ʻōpuaraʻa, i mua paʻi i te ariʻi, tē faʻatiʻa ra ʻōna i te ʻohipa i tupu i niʻa i Tamateto. I mua, nā mua aʻe ʻōna e riro mai ei Teretitiano. Tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria, tē ʻite nei tātou i roto i te pene 26, ʻīrava 24, haere mai, tē nā ʻō ra, tē nā reira atu ra ʻoia i te faʻatiʻatiʻa iāna iho, ʻua piʻi hua mai ra te reo o Fetito, e Pauro, ʻua ʻaʻohia, te auraʻa ʻinohia tō ʻoe upoʻo. E, ʻua maʻamaʻahia ʻoe i te ʻimi rahi i te parau. ʻUa parau atu ra ʻoia, ʻaore au i maʻamaʻahia, e Fetito Tuiroʻo. ʻO te parau mau rā tāʻu e parau nei, e te ʻaoʻao ʻore. ʻUa ʻite hua hoʻi te ariʻi, tē taʻa ra ia tātou, te parau ra nō te ariʻi Atiripa, ʻua ʻite hua hoʻi te ariʻi i taua parau noa ra, nāʻu nei i mua i tāna ora. E teie nei mau parau, ʻaore roa teie nei mau parau i moʻe iāna. Tē taʻa ra ia tātou te ariʻi, ʻua ʻite maitaʻi te ariʻi i te mea tāna e parau ra. Moʻe iāna, ʻua ʻite au, e ʻere hoʻi teie i te mea ravehia i te vāhi pōiri. E rā nei, e te ariʻi Atiripa, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te mau perofeta, ʻua faʻaroʻo ʻoe, ʻua ʻite au, ʻua parau mai ra Atiripa i ʻō nei. Tē nā ʻō ra paʻi Atiripa iā Pauro, Pauro, ʻua fātata vau i te riro ei Teretitiano. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa, te mana tā te Atua e faʻaʻohipa nā roto iā Pauro, noa atu hōʻē ariʻi, ʻaita e mea nehenehe e tāpeʻa iāna i mua i te parau o te ʻevaneria. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e ʻia tae nei mai tātou i te ʻīrava 32, tē nā ʻō ra paʻi te mea, te ariʻi iā Fetito, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻua parau atu ra Atiripa iā Fetito, e tuʻu-noa-hia teie nei taʻata, ʻahiri ʻAuaʻa ʻoia i parau ē, e ʻia taitara ra vau. ʻAhani ʻo Pauro ia ʻaita ʻōna i ʻāfaʻi ana i Roma, haʻavāhi e taitara, i ʻō noa roa ʻōna faʻaoti i tōna parau, i tōna faʻautuʻa-vaʻo-hia. Mea, tē faʻatura nei te ariʻi i te aniraʻa a Pauro i ʻāfaʻi ʻoia e, tē taʻa ra ia tātou te mana paʻi te Vārua o te Atua, te ʻohiparaʻa nā roto ia Pauro. E tē nā ʻō ra, mea pauroa te mau taʻata i haʻati ia Pauro i roto i terā piha rahi, ia rātou e faʻaroʻo, tē nā ʻō ra, ruru tāina rātou i niʻa i te parau. Tīmau rātou ia Pauro, nō te haʻavā ia Pauro, i te mea ʻo Pauro terā e haʻavā ra ia rātou, i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, tō tātou tiʻaraʻa, nō reira Pauro parau ē, je suis un ambassadeur. Vau te hōʻē tiʻa nō te Fatu, nō te ʻāfaʻiraʻa mai parau tātarahapa, nō te mea tē vai ra te haʻavāraʻa. Nō reira, tē vai ra te tahi mau tiʻa rahi tō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa tiʻaturi rātou i te Atua, mea, tē vai ra te tahi mea e au rātou i haʻamāramaramahia. Nō reira, tō tātou tiʻaraʻa, te haereraʻa ia haʻamāramarama. Noa atu e aha te huru o te tiʻaraʻa o te taʻata. Taʻata riʻiriʻi, taʻata teitei, e mana tō te ʻevaneria nō te haere ia rātou. Tei ia tātou noa rā te faʻaʻohiparaʻa te reira. Māuruuru maitaʻi, i ʻō paʻi tātou i te mau parau faʻaʻite faufaʻa rahi roa tā tātou e nehenehe e parau tō tātou ia iho ora, i roto i te Metia. Nō reira, ʻaita hoʻi te manaʻo o Pauro i taui noa aʻe i mua i te mau taʻata atoʻa. Taua parau noa ia te Metia, tei faʻatātaurohia. ʻAita paʻi taui noa aʻe, te tahi mau mea, ʻaita paʻi te mea, ʻia paha vau e parau i mua i te ariʻi, nō te mea e ariʻi paʻi, e faʻatura vau iāna, e? E ʻaita hoʻi, e ʻamo hoʻi Pauro te roʻo o te Metia, te mea i faʻatupu ai te Atua i tōna hinaʻaro i roto i te oraraʻa o te taʻata. Te tahi manaʻo, taeaʻe Sam? ʻAe, tau manaʻo e haere ra i teie nei, ʻua hōroʻahia mai te mau parau o te, nō Pauro, tā tātou i tuatāpapa nei, tā tātou i ʻāparau, i roto i tōna faito i matara ia tātou i te poʻipoʻi. Mea te uiraʻa paʻi, nō te aha paʻi tō tātou pū faʻatereraʻa i hōroʻa mai ai teie tumu parau haʻapiʻiraʻa tāpati. Te tuatāpapa mai parau puta ʻOhipa, tē ʻitehia ra te ʻāʻamu nō Pauro. E ʻite ānei terā ʻohipa e tupu atoʻa teie tau i tō tātou? ʻĀmene. ʻAita paha e tupu ra i teie nei, e i mua nei. E ʻite ānei te ʻohipa faʻanahoraʻa mai te huru, e tae nei hoʻi te pupu taʻata o te Atua, e tae nei te pupu taʻata e faʻaʻite i te parau nō Ietu. E, mai tā tātou atoʻa i ʻite ra, e piti teie nau tiʻa nō Roma, hau Roma, tē haere mai. E tē vai ra te tiʻa faʻaroʻo, mau Pharisea, mau Tatutea, teie mau tahuʻa, e arataʻi ra te hiero i Ierutarema i terā tau. E tē vai ra teie pupu iti haʻihaʻi roa, teie mau pipi tā Ietu. E taʻa i feruri mai, te tau ia Pauro, piʻihia ʻo Pauro. ʻAita reʻa, tau hānere riʻi noa paha mau Teretetiano, mea iti roa rātou, mea ʻua faʻaʻite ra rātou i te parau nō Ietu, terā ia te ʻohipa faʻaotihia ra, ʻōpuahia ra nō Pauro. E tae, nō te mea ʻua tae mai te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻia tuatāpapa tātou, e faʻaararaʻa atoʻa paha terā nō tātou i teie mahana, ʻia mau te faʻaroʻo i roto ia Ietu, e tae atoʻa mai te mau faʻanahoraʻa mai teie te huru, terā rā, e au ia tātou ʻia pāpū tō tātou tiʻaraʻa. ʻEiaha e ʻāueue, e tae roa atu i te hopeʻa. ʻEiaha rā nā roto i tōʻu pūai, ʻeiaha rā nā roto i tā tātou rāveʻa taʻata, ʻia ʻatihia rā i roto ia Ietu, e, mai tā tātou i ʻite ra ia Pauro. Haere noa ʻōna. Nā te Atua e haʻamāramarama iāna, terā te aniraʻa e ʻia anihia. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Pauro hōʻē taime, nō te mea e tuʻuhia ʻōna e te ariʻi Atiripa, e tuʻu Fetito iāna, ʻia hoʻi ʻōna mā te hau, e pohe ʻōna i Ierutarema, e taparahi, tē tīaʻi mai ra te ʻĀti Iuta iāna nō te taparahi haʻapohe. Mai tā rātou atoʻa nā reira i ʻōpua niʻa iho ia Ietu. ʻUa roaʻa ra te mana o te Atua i te faʻaara ia Pauro, ani ʻoe, haere roa nā taitara e faʻaoti tō ʻoe parau. ʻOia hoʻi, haere roa i Roma. Teie nei, ʻia tae ʻōna i Roma. ʻAita ʻōna i te reira taime haʻavāhia, tau matahiti tō ʻōna i faʻaearaʻa i Roma, e nehenehe atu ai ia Pauro, mai Roma mai, pāpaʻi mai tāna mau ʻepitetore, e faʻatae terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia, i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Nō te mea, ʻaita te ʻohipa a te Atua i oti. Tae mai te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, e au tātou i ʻite atoʻa, e nehenehe terā ʻohipa e tupu i niʻa i te mau tamariʻi a te Atua i te anotau hopeʻa. Nā tātou rā e faʻaitoito. Te haʻapiʻiraʻa ia tāʻu e ʻite mai ra, nō te hiʻoraʻa o Pauro, nō tātou i teie mahana. ʻAita atu ā e mea faufaʻa rahi roa nō Pauro maoti rā te ʻamoraʻa i te ʻevaneria a Ietu Metia. Tē ʻite ra tātou ē, ʻaita atoʻa Pauro i haʻafaufaʻa noa aʻe te parau nō tōna ora. Mea faufaʻa aʻe teie parau, te parau nō Ietu Metia. Tei pohe, tei tiʻa faʻahou mai ra. E te mea atoʻa ia tā Pauro hinaʻaro e faʻaʻite i terā mau feiā faʻatere rahi. Maoti rā, te tiʻaraʻa tā rātou e ʻamo ra, nā te Atua i hōroʻa. Nā te Atua i hōroʻa. Terā rā te vāhi faʻahiahia roa, terā ia fenua ʻāpī tā Pauro hinaʻaro ʻia tae te taʻatoʻaraʻa. ʻĀmene. Haʻamanaʻo paʻi vau, i te mea, i te taime paʻi ʻa parau ai Pauro, ʻa parau ai te tahi mau parau nō te pāruru iho iāna, e? ʻAita ʻōna i parau noa aʻe te tahi parau faʻahiahia tāna i rave. ʻUa parau noa ʻōna te mea ia tā Ietu i Metia i piʻi iāʻu. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te pene 26, ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻiraʻa, ʻaita aʻe ra vau, e te ariʻi, e Ateripa, i faʻaroʻo taiʻata i taua ʻōrama o te raʻi ra. Terā ia te mea i fārerei ai ʻoia ia Ietu Metia, i niʻa iho i te ʻēʻa nō Tamateto. E ʻua faʻaʻite atu ra rā vau i tō Tamateto i mūtaʻa iho, e tō Ierutarema, e ʻati noa aʻe hoʻi Iutea, Iutea atoʻa. E i te ʻētene hoʻi ē, e tātarahapa rātou, e fāriu mai hoʻi i te Atua, mā te haʻapaʻo i te parau e au ai i te tātarahapa, i te tātarahapa ra. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē piʻi atoʻa ra Pauro i te ariʻi Ateripa, tae noa atu i teie mau feiā faʻatere rahi, ʻia aha? ʻIa tātarahapa. ʻIa tātarahapa. Nō reira, tē faʻaitoito faʻahou ra Pauro i roto i te ʻīrava 22, i turuhia mai ra vau e te Atua e tae roa aʻe nei i teie nei mahana. I te faʻaʻiteraʻa atu i te feiā parau rahi, e te taʻata riʻi, e te parauraʻa atu i taua mau parau anaʻe ra, i tā Mōte, e tā te mau perofeta i parau mai ra, i parau mai ra ē, e tupu. E pohe ā te Metia, e ʻoia te tiʻa mai na i te feiā i pohe ra, e faʻaʻite ʻoia i te taʻata e te mau ʻētene i te māramarama. I ʻō nei tātou e nehenehe e parau ē, e taʻata iho ā ʻo Pauro, e ʻaito rahi iho ā teie. ʻAita ʻoia i haʻamā mai tā Roma i te pene 1, ʻīrava 16 i parau, ʻaita ʻoia i haʻamā i te ʻevaneria. ʻO te mana rā o te Atua. Nō reira, faʻaitoitoraʻa nō tātou atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i tō tātou tiʻaraʻa teretetiano, ʻeiaha tātou e haʻamā i te ʻevaneria a Ietu Metia. Tē vai ra paʻi te tahi parau tāʻu hinaʻaro e faʻahiti atu, mea, ʻaita rā au hinaʻaro faʻahiti noa mai tā, hinaʻaro e te ʻoia i ʻite mai paʻi i te mau taʻata, faʻaroʻo mai te mau taʻata atoʻa, mea pāpaʻihia terā parau i roto i te pāpaʻiraʻa a te Vārua Tapu. Tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo i ʻō nei, le prisonnier vieillit enchaîné à son gardien, n'ayant rien qui pût susciter les hommes du monde. Cependant, pour cet homme, apparemment sans amis, sans fortune, sans titre, prisonnier à cause de sa foi au Fils de Dieu, tout le ciel était en alerte. Tē taʻa ra ia tātou, tē nā ʻō ra, les anges se faisaient ses gardiens. Et si l'un de ses brillants messagers était apparu dans toute sa gloire, la pompe et la majesté royale auraient paru bien ternes. Rois et courtisans auraient été terrassés comme les soldats romains au sépulcre du Christ. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita paʻi Pauro i ʻite ra paʻi, terā paʻi, e tē vai ra paʻi, ā. Mau parau teie nō te faʻaitoito ia Pauro terā tau, e te tiʻaturi nei e parau atoʻa terā nō te faʻaitoito ia tātou i teie mahana. E rā nei, paʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Ronald, te tahi manaʻo? Te tahi mea, ʻaita e manaʻo faʻahou ra, e ʻua te haere noa ra hoʻi te parau. Te tuea noa ra hoʻi te mau manaʻo atoʻa. Mea tāʻu ra te tahi parau hopeʻa ra, tē hoʻo mai ra ʻo Pauro te tahi hiʻoraʻa nō tātou i teie tau, teie tau ʻāpī, faʻaitoito atoʻa ia tātou i te rave i te huru o Pauro i tōna ra tau. Tē ʻite ra paʻi tātou ē, te ʻohipa faʻahiahia tā Pauro i vaiiho nō tātou i teie poʻipoʻi. Maoti rā, e ʻere roa atu E parau paʻi tā, ʻia mātaʻitaʻi na tātou teie paʻi hōhoʻa tā Pauro e ora ra, e parau ai tātou e mea aroha rahi tō Pauro. ʻIa faʻaroʻo na ra Pauro, ʻeiaha ʻoutou e aroha mai iāʻu. ʻEiaha ʻoutou e aroha mai iāʻu. Tē ʻoaʻoa nei au i roto i teie nei oraraʻa mau ʻāuri. ʻAhiri ʻo tātou terā, e ʻimi hoʻi tātou i te rāveʻa, ʻei, ʻa parau atu nā te tahi mau taeaʻe ʻaufau mai te caution, ʻia matara atu vau. E? I ʻō nei rā i tō Pauro hinaʻaro. Hinaʻaro hoʻi ʻo Pauro e faʻaʻite atu ʻo te ʻevaneria i roto i te vāhi, parau paʻi tātou manaʻo ʻore hia e tātou. Mea faʻahia ra, māuruuru maitaʻi nō terā manaʻo, tē ʻite ra tātou ē, ʻo te Atua te Fatu e faʻatere ra i te oraraʻa o te taʻata. Manaʻo ra rā te taʻata ē, e au hoʻi te taʻata ʻia ora maitaʻi noa. ʻEiaha paʻi ʻia ora i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore, e aha te tahi manaʻo Papi Noel? Tōʻu manaʻo i ʻōpani ai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Te parau nō Pauro tā tātou i ʻite ra. Tāpiri mai nei tā tātou e ora ra i teie mahana. ʻAita e faito. E faito. ʻAita tātou e roaʻahia ra te parau mai terā. ʻAita tātou e ʻāfaʻihia ra i te puna nō te parau nō te Metia. Terā rā, nō te iʻoa o te Metia. ʻĀfaʻihia ra ʻōna i mua roa i te mau tiripuna. Nō te haʻavāraʻa i te parahi. Haʻapohe, ʻaita tātou i ʻō. Mea māmā roa ia tā tātou, tāpiri paʻi i te ʻohipa tā tātou i taiʻo ra. E, mea māmā roa ia tātou, e haere tātou i ʻō, haere tātou i ʻō, e tē vai atoʻa ra te paruparu i roto ia tātou, te ʻore ra tātou i tae ʻāfaʻi i te parau nā te Atua. Tē vai atoʻa ra te reira paruparu i roto ia tātou, ʻaita i ʻō atoʻa. E tē faʻaʻite mai te reira ē, e faʻaʻite hoʻi au iāna i te rahiraʻa o tōna pohe, nō tōʻu nei iʻoa. E te ʻohipa ia tā Pauro i haere. Tātou, e aha nei tātou e parau te parau nō te Atua, ʻaita tātou e parau te parahia mai nei. ʻAita e parau te parahia mai nei, faʻaroʻo-noa-hia mai ʻua oti nei, ok, nānā, oti. Terā ka taʻa ʻē ra. E ʻo tātou i tā Pauro ra, haere atu te reira vāhi, faʻahaparaʻa tō ʻō. Haere atu terā vāhi, faʻahaparaʻa tō ʻō, nō te iʻoa o Ietu, tei faʻaara-ātea-hia na iāna, e fārerei ʻoe i te mau ʻati e pohe roa ʻoe, nō tōʻu iʻoa. Terā nō tā Pauro. Māuruuru, māuruuru. I ʻō paʻi tātou i te toʻa, terā paʻi parau tā Fetito i parau. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i terā ʻīrava tā Vincent i taiʻo mai, i roto i te ʻīrava 24, e? Tē nā ʻō ra, e Pauro, ʻua ʻāoaoahia ʻoe, ʻua maʻamaʻahia ʻoe i te ʻimi rahi i te parau. E ʻua e parau faʻahapa. E, nehenehe tātou e parau, te toro paha o Fetito te rima i niʻa iho ia Pauro. Tē nā hea ra te reo o Pauro? ʻUa parau atu ra rā ʻoia, ʻaore au i maʻamaʻahia, e Fetito tuiroʻo ē. ʻAita paʻi ʻōna i faʻahoʻi faʻahou terā parau ʻino, ā? E? Voilà, tē vai ra terā faʻatura. Alors que, ʻua ʻite tātou ē te huru o Pauro, ʻia parau-noa-hia ʻo Pauro te tahi parau, e parau atoʻa ʻo Pauro. I ʻō nei, ʻua pārahi te Vārua Maitaʻi i roto ia Pauro. I roto i te parau, i roto i te tiʻaraʻa, tōna huru, i mua i teie mau feiā faʻatere rahi. E? Nō reira, faʻahiahia maitaʻi tātou i te Atua nō teie mau parau, e? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe ʻo te Atua te pairoti o tō tātou oraraʻa. E? Nō reira, nō te pūʻohuraʻa ia i tā tātou nei faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, hinaʻaro nei au i faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, i roto paʻi i teie mau parau, teie ʻevaneria pāpaʻihia nō tātou i teie poʻipoʻi, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, te vāhi e au ia tātou ʻia ʻamo, mai tā ʻoe hoʻi i faʻahiti, ʻaita tātou e nehenehe e rave mai te reira. ʻAita e faito tō Pauro i tō tātou. Te mea rā tā tātou e au ʻia hiroʻa i teie mahana. Maoti rā tō tātou tiʻaraʻa i mua i te Atua. ʻEiaha tātou e haʻapaʻo faʻahou i tō tātou tiʻaraʻa i mua i te taʻata. Tō tātou rā tiʻaraʻa i mua i te Atua. Tō tātou tiʻaturiraʻa. Tō tātou ora, ʻia ora maitaʻi i roto i te hinaʻaro o te Atua. ʻAita anaʻe, e faʻahapa tā tātou e nehenehe e faʻaʻite i te taʻata. E? Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i mua, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou huru, tō tātou tiʻaturiraʻa i mua i te aro o te Atua, nā te reira e haʻapāpū ē, noa atu e faʻahapahia tātou, eʻita rā tātou e ʻōtohe, nō te aha? Nō te mea ʻaore hōʻē aʻe feruriraʻa ʻino i mua i te Atua, i mua i te taʻata, e i mua atoʻa ia i tō tātou mau feiā faʻatere. Te mea noa tāʻu e tāpeʻa nōʻu paʻi, i roto paʻi i teie nei faʻahaparaʻa, te pārururaʻa a Pauro, ʻaita ʻo Pauro i ʻāhīhī noa, ʻaita ʻōna i haʻafifi noa i tōna oraraʻa i mua i te aro o te taʻata. Tāna noa hinaʻaro, maoti, ʻia hope te ʻohipa tā Ietu Metia i pūpū i roto i tōna rima. Parau paʻi tātou e tāna contrat. Haʻamanaʻo vau i te tahi taʻata ia Ioane Papetito. ʻIteraʻa mai ʻōna ia Ietu Metia i te haereraʻa mai, te taime ia i hope ia i tāna ʻohipa nōna. I muri mai, ʻua ʻite tātou te ʻohipa i tupu i muri mai, e? Nō reira, e aha te tahi manaʻo hopeʻa, Papi Ronald, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati? Te tahi ʻāpoto noa mai, e? Te faʻaitoitoraʻa, e? Tē nā ʻō ra, roto i teie nei ʻīrava, roto i te ʻApotarupo. ʻOia tei māpapū, ʻo tei ʻahu i te parau mau, e te ʻahu teatea ra, e nāʻu ā e tāmā atu i tā ʻoutou ra, tō ʻoutou, e ʻore roa e tāmā i tō ʻoutou iʻoa i roto i te puta ora. E au rā tātou, ʻia vai pāpū i roto i tō te Atua hinaʻaro, mai teie nei e a muri noa atu. Amen. Terā te ʻōpuaraʻa tā te Atua, terā hōroʻa mai ra nō tātou. E tā Pauro i parau nei ia Timoteo, ʻua oti tōʻu hororaʻa, e? Tō ʻoutou rā i teie nei faʻaitoito mai, ʻua noaʻa ia te parapeiʻo, nō te parau nō te ora. Faʻaitoito rā, ʻia noaʻa tō tātou ora i mua i te Atua. Amen. Taeaʻe Sam, te manaʻo hopeʻa. E faʻaotiraʻa tōʻu manaʻo, tē haʻamanaʻo nei ʻo te ʻīrava i roto i te ʻEvaneria tā Mataio i pāpaʻi, te pene 5, te ʻīrava 11 i te 12. E ao tō ʻoutou ʻia faʻaʻino mai, e ʻia hāmani ʻino mai, e ʻia pari haʻavare noa mai te taʻata ia ʻoutou, i te mau ʻino atoʻa nei nōʻu. ʻĪrava 12, ʻa ʻoaʻoa, e ʻia ʻouʻoua noa i te ʻoaʻoa, e utuʻa rahi hoʻi tā ʻoutou i te ao ra. I nā reira hoʻi rātou i te hāmani ʻino i te mau perofeta i mua ia ʻoutou na. Nō reira, e hiʻo nei vau i te ʻīrava, fātata te mau tāvini o te Atua i roto i te roaraʻa o te tau rāterehia mai, ʻua fārerei i te hāmani ʻino ra. E au ia terā mau manaʻo tā tātou e tuatāpapa ra nō Pauro, e riro atoʻa taua faʻanahoraʻa ra i niʻa i te pupu taʻata o te Atua, ʻia tae i te anotau hopeʻa. Taeaʻe Noel, te tahi manaʻo hopeʻa. Teie noa manaʻo, teie noa hoʻi parau nō Pauro, ʻOhipa pene 20 ʻīrava 24, tē nā hea ra tōna reo. Tē nā ʻō ra, ʻaita vau e haʻapaʻo noa atu i te reira, ʻaore hoʻi au i nounou i tōʻu ora. Mai te mea ē, e tāʻohia iāʻu. ʻIa faʻaoti rā vau i tōʻu hororaʻa mā te ʻoaʻoa, e te tōroʻa i noaʻa iāʻu i te Fatu ra, ia Ietu, i te faʻaʻitehuaraʻa atu i te ʻevaneria, i te aroha o te Atua ra. Rāna. Māuruuru, taeaʻe Vincent. ʻAita te mea tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai nō te haʻapiʻiraʻa, hau atu hoʻi nō Pauro, Pauro tē faʻaʻite mai i tōna tiʻaraʻa teretitiano, e te hōʻē taʻata taui-mau-hia e Ietu, i muri aʻe paʻi i te mea ʻōna i fārerei ia Ietu. E te mea tē faʻaitoito mai iāʻu, nā hea, parau ra, te manuia ʻore ra, te pariraʻa a te taʻata i niʻa iāna. Terā ia te auraʻa, ʻaita hōʻē te mea e haihai ʻōna nā roto i tāna parau, nā roto i tōna huru, nā roto i te ʻohipa tāna e rave ra. Ia tātou, iāʻu iho nei, pinepine paha te mea tē haihai ʻē ra. Teie nei, ʻia tae noa mai te tahi mau pariraʻa, e pariraʻa tano hoʻi, nō te mea ʻua haihai ʻē paʻi. E? Nō reira, ʻua riro te haʻapiʻiraʻa, faʻaferuriraʻa, te taime e fāriʻi ai i te Metia, ʻia hōroʻa te taʻatoʻaraʻa i roto iāna, nāna e nehenehe ʻōna e tauturu mai. Teie nei, ʻua riro ā te hiʻoraʻa tā Pauro i vaiiho mai, ei rāveʻa e faʻaitoito faʻahou. E rānei, ʻia tiʻa i niʻa i terā tiʻaraʻa, ei ʻite nō te Fatu i te ao nei, e tae noa atu te mahana ʻōna hoʻi mai. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo nei, ʻaruʻe tōna oraraʻa faʻatata roa i te Atua, e tauturu ia Pauro e tae roa atu i te taime ʻoia e ravehia ai te pohe. Terā paʻi ia te manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi. Te manaʻo hopeʻa nō roto mai iāʻu, hinaʻaro nei au e taiʻo i te ʻīrava i roto i te ʻepitetore a Pauro i tō Firipi, i te pene 13, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi tōʻu nei tāpeʻaraʻahia i te Metia nei, e ʻati noa aʻe te Praetorio e te mau vāhi atoʻa nei. Tē ʻite nei tātou ē, te ʻoaʻoa o Ietu, o Pauro i ʻō nei, maoti rā, ʻua riro ʻōna ei mau ʻāuri nō te Fatu. ʻAita ʻoia i haʻapeʻapeʻa noa aʻe nō te mea, ʻua riro ʻōna ei mau ʻāuri nō te Metia. E tē nā ʻō ra i roto i te pene 2 o te Firipi, te puta Firipi, ʻīrava 12, 13, e tē nā na, e au mau here ē, ʻaita ānei ʻoutou i faʻaea i te haʻapaʻo, e ʻere rā iāʻu anaʻe i pārahi i roto ia ʻoutou na, ʻua rahi rā iāʻu i taʻa ʻē iho nei. E rave faʻaoti hua i tō ʻoutou ora, mā te mataʻu e te ruru taina. ʻO te Atua tei ʻohipa i roto ia ʻoutou i te hinaʻaro e te rave i te maitaʻi, tāna iho e hinaʻaro ra. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro nei mātou pāʻatoʻa e haʻamāuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai, e fāriʻi atoʻa mai teie nei tātarahapa mai roto mai ia mātou, tae noa atu i te pū, i ʻore ai te niuniu i haere, nō te mea ʻua fifi ia te tahi mau ʻohipa i roto iho ā i teie faʻanahoraʻa, ʻua tiʻaturi ra tātou ē, ʻua tuatāpapa rahi mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e te mea tā tātou e tāpeʻa mai, maoti rā, te ora ia o te Metia i roto ia tātou nei. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie mahana, e ʻia pārahi mai ā te mana o te Vārua Maitaʻi i roto pū ia tātou. Māuruuru, e ʻia haʻamaitaʻi mai, e ʻia aroha mai te Atua ia tātou. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.